Le peulha arrecastada. Qu'i auè un còp un òmi e ua hemna qu'auèn ua mainada. Qu'èren praubes, podèn pas n'estar mè. Le mair que vinó a morir e lo pair n'auè pas tribalh pro per se guardar le dòna dab eth. Se vit forçat de l'enviar a s'amassar lo pan capvath lo temps. Un jorn, qu'arriba dauant ua pòrta. Le charitat, si vos plètz, pr'amor de Diu. Tu, mainada, ce ditz le dauna, tan grana e tan gualharda, que t'amassas lo pan? Ò, pardí, per fòrça, la dauna. Mamà qu'es mòrta e papà se vei paubratge per jo a nòste. Qu'ei bien calut partir. E be, se tròba bien. Nosatis qu'am daun d'ua goja. Se vòs damorar ací e bien tribalhar e te téner bien, que te preuiram dab nos. Ò, dab plesir, ce ditz le dòna, que damorerèi be. E se damorèt en quera maison. E qu'èra valenta, que se tinè bien, se'n convinèn hòrt. E com le prauba dòna èra tota nuda, le dauna que li crompèt ua peulha, pr'auança son gatge dont li auè prometut. Mè, quauques jorns après, le dòna que ven a tombar malauda, e malauda, e malauda, per le fin que morit. Quan estot mòrta, le dauna comencèt a li har dòu le peulha dont li auè crompada. Aquera dòna qu'es mòrta, e adara qu'ei aquí le peulha, e se l'a pas tròp ganhada. E ci, e là, totjamei que ronièva, se'n feniva pas. L'antre doman, ua gojata que ven s'apresentar le pòrta. Auretz pas au mens daun d'ua goja en questa maison, si vos plètz? Me haretz bien servici, se podètz m'aucupar. Si, justament, mainada, que tombes bien, n'auem ua que ven de morir, que't preuiram a le sua plaça. E se semblèva bien a tu. Que direm qu'es era. E aquera gojata se damorèt donc dab aqueth monde, que hadè hòrt bien lo son ahar, qu'èra hòrt le qui cau, que l'aimèvan hòrt. Çò qu'os podè, le vedèn pas jamei minjar ni búver, ni au repèish, ni autament, e tot de ser, quan se n'anèvan au leit, se botèva en ajoelhas au pè dau huc, e se damorèva aquí a pregar Diu. E, en quera maison, qu'i auè un veiletròt, s'èra avisat que lo bòi dont escalhèva lo ser n'i auè pas mei guaire briga lo matin, que volot saber aquò çò que volè díser. Un de ser, que hit en semblants de se n'anar dromir e se damorèt a guaitar per un trauc qu'i auè a le pòrta de le sua crampa. Quan estoren tots au leit, sonque le dòna, que va le véder s'anar culhir un bèth braçat de bòi e s'avitar un bèth huc. Après aquò, que se despelha e que comença a se méter a sautar d'ua part a l'auta dau huc, bien per çò mei dau flam, e totjamei atau. Totjamei atau, shetz s'estar, shetz de har un planhit, e dinc a qu'estot tot estupat. Hadè samsi d'ic véder. L'endoman, lo gojat qu'apèra le dauna a part. Sabetz pas, dauna? Non, e qué? Ò, se sabetz çò qu'èi vist acer! E li racontèt tot. Com auè trobat lo bòi de manca, com auè guaitat le goja e çò que l'auè vist har. Aquera hemna estonada. Que'm ditz tu aquí, dròlle? Se'n va suu còp trobar le goja, li ditz çò que li auè raportat lo veilet, li demandèt s'èra brai e percé hadè atau. Ò, qu'es brai, mon Diu, ce ditz le dòna. Aquò qu'es le mi peniténcia. Sabetz, qu'atz auut ua goja qu'es mòrta ací. E be, aquera goja que sui jo. Que m'auetz crompat ua peulha, e desempús que ve n'a hèit dòu, que me l'atz arrecastada, en disents me l'auí pas ganhada. Pr'amor de quò, qu'èi calut tornar sus tèrra, e dinc a tant m'ai dit que m'èi pagat le peulha, que carrèi damorar ací e contunhar aquera peniténcia, shetz de poder entrar au paradís. Ò, prauba mainada, ce li responot le dauna, perdona-me çò qu'èi dit, que te l'as ganhada, e bien ganhada, le peulha, que puiràs te n'anar quan vulhis, Per jo, jamei mei ne t'arrecasterèi arren. Talèu qu'avot dit aquò, le goiat que despareishut de dauant era.